Tiprasa bengaye Tiprasa no tuye ulta polta kok sawi tabuk paitha sabang kamnaka Tiprasa kamnaka le abongkha mega tipra sal kisa sekang Facebook live ni bisinte podre podkai Tiprasa bengai mani travel mani omono kare bote podre pod kok saka piaba paitha hongkai je korma abno phol mano piaba Tiprasa ble jesikpano kokhe hame tun jesikpano sakna yang tun Tiprasa no awon bagai bini bagai tabuk kebangma lukurok bini gana basajak kebangma lukurok kebangma Tiprasa piaba bokai sak sangno alada bosuni borok bai dol nai ase kum sujago Tiprasa sakna yang piaba paithoke bono bo samun naha Tiprasa no jesikpano tun rang busa ganang lekha pora ganang tun Tiprasa no hame jorabo nini gan dongnai